Maghawakan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog. Tagalog. Maligayang bati. Dali. Maligayang. Merry Christmas kayo, no? Maligayang bati. Maligayang bati. Bago kumain, pahirapan muna. English. English ulit. English. Espanyol. Birthday to you. Ay, sinusungkit na. Apoy. Apoy. Baka magkatulakan kayo dyan, ha? Happy birthday to you. Tagalog. Asawa na sila. Dali, Tagalog. Lamig na lang. Aba, hindi nyo makakain yung cake na yan. Ang dahil sa maliit takay. Oo. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang maligayang. Maligayang bati. Sige, takan nyo na yung cake na yan. Sige. Ying. La, ay ilaw. Oh. Sige, tirahin nyo yan. Taray na. Oy, oy, oy. Sandali, sandali. Sandali. Ano? Bakit? Happy birthday. Ano ba yan, eh? Oh. Ay, sandali. Birthday. What? Mama, happy birthday. Ano na yan? Pumalo. Karmo Ayan, oh, kasama yan din. Nakiki-birthday yung lamok, oh, nag-iisa. Ano na yung pamakin niyan? Ayaw ng cake na maliit, mas malaki? Tirahin na. Wala daw kandila? Yung tubig ko doon sa maya. Ay, binili nyo. Uy,